Salam dari teknik kawan kita, sehat dan sukses selalu untuk kawan-kawan semua. Di konten kali ini teknik kawan kita mendapatkan W117 yang tidak mau di starter atau mesin dihidupkan. Yang mana penyebab dari mesin yang tidak mau di starter atau dihidupkan terletak pada aki atau baterai yang ada pada mesin W117. Selain menunjukkan bagaimana proses penggantian aki atau baterai yang ada pada W117, di konten ini nanti akan ditunjukkan tanda-tanda penyebab mobil yang tidak mau di starter pada W117, yang mana ternyata penyebabnya adalah aki atau baterai. Tanda-tanda tersebut nantinya akan dapat dilihat dari indikator yang ada pada mobil. Oke kawan, mari kita lihat bagaimana proses penggantian aki atau baterai yang ada pada W117. Sebelum melakukan penggantian aki yang baru dengan yang lama, ada baiknya aki yang lama di jumper dengan aki yang baru, sehingga data yang ada pada W117 tidak hilang, sehingga kita tidak akan melakukan proses scanning kembali atau mengembalikan data-data awal yang ada pada W117. Seperti yang kawan lihat di sini, terlebih dahulu melepas seluruh bracket atau pengikat aki yang ada pada mesin W117. Setelah baut pengikat atau baut bracket yang ada pada mesin dilepas, selanjutnya melakukan proses jumper. Di sini kita dengan menggunakan kabel jumper, tidak perlu menghubungkan kutub positif atau negatif yang ada pada aki langsung ke aki, dikarenakan tempat untuk menjumper sudah disediakan oleh pabrikan. Seperti yang kawan-kawan lihat di sini. Seperti yang terlihat di sini, pabrikan sudah menyediakan tempat untuk menjumper, tidak perlu ke terminal aki langsung. Oke kawan, sebelum kita melanjutkan proses penggantian aki, di sini akan ditunjukkan bagaimana indikator seluruhnya menyala, tetapi mesin tidak mau di starter. Kembali kita lanjutkan proses penggantian aki yang baru dengan yang lama. Oke kawan, mari kita lihat bagaimana proses penggantian aki yang baru dengan yang lama.